Ok, buenos días. Hoy vamos a empezar a hacer lo que sería un ring con 4 puntos, o comúnmente llamado el, el spin. Nos vamos a editor como todos los días. Y como ya dijimos, las primeras 7 líneas siempre van igual: G53, X-100, Y-100 y Z-100, que son las distancias de los planos. El G53 para las medidas, el T0.0, la herramienta que vamos a usar, M06 para llamarla, porque ese es del PLC, el GO0, G90, X0, Y0, Z0 para nuestro punto de origen, el M03 para que se cumpla la instrucción, F100 y S100, que son las revoluciones y la velocidad con la que va desbastando. Luego tenemos nuestras instrucciones, que son G0, que esa es una instrucción de posicionamiento. Nos posicionamos en X0 y Y-40. Luego con G01, que esa es para desbastes en línea recta. Lo ponemos a Z-5 para que nos dé profundidad. Luego I0, J40 para hacer un círculo, porque ese es G02, esa nos sirve para hacer círculos. G01 en Z-5 para levantar la herramienta, G00 para posicionarnos en X0, Y-7.5, que ese va a estar en la parte de abajo, porque nuestro centro es en medio de nuestra pieza a desbastar. G01, Z-5, vamos a volver a dar profundidad y posicionamos la herramienta para hacer un círculo hasta 7.5. Luego levantamos la herramienta, nos posicionamos en X40, Y10, volvemos a desbastar hasta X30, Y10, y luego con G03 hacemos un círculo en sentido opuesto a G02. Este va en sentido opuesto a las manecillas. Entonces, si estamos desbastando al lado derecho, el G03 desbasta al lado izquierdo, al menos que le pongas el signo negativo para que lo haga al otro lado. Y prácticamente eso es todo lo mismo, nada más las coordenadas conforme al plano cartesiano que previamente establecimos, que el punto origen obviamente casi siempre es el medio. Y vamos a correrlo una vez más.